Kodi tinali pati? Oh. Ndeti manena kuti pakomo panopa ndakala miyesi kunena chilungamo, bwana jakamanyamuka apa mumaperekesa, mumaaga, mumatiyana apa, kubayibizana asipita. Ndeti ndikuona kuti alomasi pakomo pano ilipo. Mutanthauza romance? Ehe, romance. Ndeti kuona kuti romance panopa pakomo pano ilipo. Komanso bwana jakamabwera mumalandira pamene pa sutukezi yawo, kuwalowezera mnyumbamo. Ndeti kaonanso pamenepo infection ilipo, ona madam. Affection. Iya, affection. Ndiyeto chinthu chimosi chimene ndikuona kuti nyumbamu chikuzowa ndichokuti nanga madam nishibwerereni, ndikuona kuti nzalu yanu mukumafalira umu, ona madam, zimukumafalira zimukumafalira umu. Mukutanthauza chani? Madam, chifukwa chimene chimachitika mnyumba chonchi, mukakala kuti futo ndi munthu wamuna, banja limalimba. Koma futo likakala mmayi, ndi pamene munthu umaona kuti cha pamenepo ndi kuti pali futo, chifukwa mamuna munthu umata kufa mbiri kunchakwe akala kuti mwina ndi wabwinobwino kuti futo ndi kasi. Komano tikaona bigi ayi alibe cha, alibe mphiri, chifukwa kuti muone pakomo pano pa madam chimene chikuchitika, ineyo mumatituma, koma apa palibe munthu womuta womutuma. Ndeno munthu sokuti uli ndi futo ziumasiwa mpaka patapeseka cha chuluchulu kapena munthu kubwera kusakusa, ndi pamene munthu umadziwa kuti muli ndi cha futo. Chifukwa madamu chimene ine ndimachitira ndichokuti sindingalole kuti miyendo yanu yabwinoyi muzifa ndi luso, miyendo yanu ilisha m'masi. Ndi ndimachitira kuti mwina mnyumbamo chifukwa chokuti muli futo, mwina muvuna mukayang'ane vizi wina. Can you explain bwinobwino apopo kuti mufuna kutanthauza? Ndikumene ndimalowera madam, mwandidula mwachangu, ndimalowera komweko. Ndimati chifukwa chonena kuti mwina bambo aja futo ndiwo, nde mwina muvuna mukayang'ane vizi wakunja, ine ndilipompa, ine ndizakukutandisani kuti umumu kulira kwa mwana kumfeka. Bwerereni panopa, pali wina ake amene anakuwuzani nkoni kuti nyumba muli futo lina? Iyayi, mafuto sumadikira kuti anthu akuthe, umangoona weka ndi maso ndikuona kuti umu muli futo. Amayankhula iziziye? Ndi zimene amayankhulatu zimenezi. Inenso ilo dabo liko mawawa athamatha ndi chani? Ndi zimene amayankhula zimenezi. Mandota, Mandota! Shema ndota bwana. Palibenso kusiyana yayi, ndakuwuza ndikali mamawa zimenezo. Kodi inu mama uja nditanyamuka awa mauza kuti cha? Oh madam, madam, chifukwa uje nangazi chimene chinachitika bwana, chifukwa anandiguya chikolopa cha temo ndechuma ndifuta ndimafuna chowera. Si nkhani ya chikolopa, ndikuti nditanyamuka kupita ku ntchito, ndangotuluka pa gate paja munayimitsa awa atu azilowa nyumba, mauza kuti chani? Zashe bwana, zashe, chifukwa anandiguya zashe la mtengo nde ndimafuna la lokolo lopanga longolozesa, chifukwa tinasolowera chimene sachisungu. Ineyo simandifuta bwana, ndimangosolera ngati chimene. Iwe usatayitse nthawi, wamva? Tilibe nthawi yowononga, wamva? Ndichokuti nangazi madam nishibwerereni, ndikuona kuti nzalu yanu mukumafalira umu, ona madam, zimukumafalira umu. Mukutanthauza chani? Madam, chifukwa chimene chimachitika mnyumba chonchi, mukakala kuti futo ndi munthu wamuna, Sayang'ane pansi. Koma futo likakala mmayi, Ndindano? ndi pamene munthu umaona kuti Ayi, munthu pamene wakulu kuti pali. Imeneyo ndekuti ndi Photoshop. Photoshop mauwa? Ndekuti for is shop. Oo. Munthu wakulu. Undiyang'ana na chisiro. Ayi bwana. Ndokanena kuti yayi Photoshop voice shop, zoona zimenezi? Bwana. Kodi ife kula ndani pakhomo pano pa kumagwira ntchito mmene mukugwira ntchito, mukutiona ngati anthu opusa, eh? Ayi bwana. Mukutiona ngati nopusa, eh? Ayi bwana. Chimene sindikupangirani ndi chani? Alibe bwana. Ndiye kuti mundachoka mudziauza awa, hey, ayi ndikuthandizeni, hey, fisi kuti chani? Iza chabe. Mwina ngani apapa ndikusapfezeza. Undiona ngati munthu woseweretsa, eh? Ayi bwana, ujeni ine ndimangofuna gazandise madam. Unthandize ndani? Madam. Iwe zoti pakhomo pano palibe mwana wazitenga kuti? Nangazi chibwerereni izi ndinaone kuti Zoti pakhomo pano pali mwana luntha ali ku sukulu yo zimene ukuzidziwa zimene? Zono zababwera ku holiday. Kaya sabwera ku holiday, sakukhala kukhomo kwako. Pepani. Wamva, eh? Unyamuke pano uzipita. Ayi koma Zimene wapanga iweyo zintchito iwe innocent, eh, iwe ndikupweteka. Bwana. Ndikanyamuka pano kukugwira mthupi ndikupweteka. Wabwera pompano. Akazanu sanabwere kusina kupatsani nyumba. Koma ayi, pepani bwana. Chimene ndikulakwani ndi chani? Banja lako lonse ndalitenga kuwe kukonjezera pa malipiro, ndimakupatsani zakudya kumene simmadya kumene kuja. Usayamike basi. Simukukhala ngati pano pakwanu ndikuza kusekerera china chilichonse pakoma pano kupanga, koma zokuti mpaka nofika pona kuti akazanga mwakuti mwakuti, nkhani imene ndi nkhani yovuta, wamve? Tanyamuka ndikazako Ayi muzipita. wakulu zatana natinyenga. Satana wakuti. Iwe ndiye satana wamkulu amene ukumutchula kuti satana ndiye mkulu wako iwe. Pepani bwana. Munthu woyipa kwambiri. Tanyamuka ndikuzipita. Ayi, mkulu. Tanyamuka ndikupakire ndi mkazi akoyo ndisakuone niso. Awacha inu. Inuyo munyamuke ndi mkazi anu amene kundisakupeze ni 10 tulukani. Ine sindimafuna Unachokera kuti? Wamva, ine ndikakha unachokera kuti iwe usalipese mtima. Ayi, munthu wakulu malemba amatiphunzitsa kukhululukirana. Iwe usalipese mtima ndikozo kuti dzimu lako. Pepani. Tapita mukanyamule katundu wanu muzipita. Koma Ine zopusa munthu wakulu sanaliyankha. Ndikoza mkupatsa losana ndi miyezi 3. Wamva? Unyamuke uzipita. Akuluakulu apa ndi akita wafa. Kopi kuti video yakusangalatsani, musaiwale kusiya ma comments musimu, kupanga like, share, komanso chinthu china chofunikira, musaiwale kupanga subscribe ku YouTube channel yathu, chifukwa kupanga subscribe ndi kutipasa support yokwanira. Kodi mukudziwa kuna kuti mutha kugula malo ndi Innobuild? Ndi Innobuild mutha kugula malo pa mtengo ochipa, komanso mumatha kupereka ndalama pang'ono-pang'ono. Nkhani yosangalatsa pano pa ku Innobuild kuli malo ku Nyambadwe Blantyre amene mutha kupita kukaona, mukakaona mukapanga ma arrangements okuti muzilipira pang'ono-pang'ono, kenako malo akhale anu. Chamadula Squad, I love you. Tionane wiki yamawa.